Сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн лагеры иу боны фӕуыны аргъ у 725 сомӕй 755 сомы онг. Уый тыххӕй республикӕйы хицауады ӕмбырды фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны социалон райрӕзт ӕмӕ фӕллойады министр Хуыбаты Барис. Ахуыргӕнӕндӕтты лагерьты иу бон фӕуыны аргъ та у 105 сомы. Уӕлӕмхасӕн ахуырадон уагдӕтты у 125 сомы. Санаторийты 905 сомы. Аходӕн аргъ та у 312 сомы. Уый хыгъд денджызы былгӕрон цы дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕ ис, уым иу бон фӕуыны аргъ у 1350 сомы. Республикӕйы паддзахадон бюджетон дзӕбӕхгӕнӕн лагерьты та иу бонӕн бафидын хъӕудзӕн 312 сомӕй 489 сомы онг. Профилон министр ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй лӕвар путевкӕтӕ ӕмбӕлы сидзӕр сывӕллӕттӕн ӕмӕ ӕвӕгӕсӕгӕй чи баззад, уыцы сабитӕн. Уыимӕ ма йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонты хсӕн цы сывӕллӕттӕ хъомыл кӕнынц, уыдон.